Mihingte lunghihmawhna a piangsak a thungana ah belhna. Tua thu ah bang hiam cih leh mihing khat le khat, gam khat le gam khat, mun khat le mun khat a kibel, a kinungta khawm hi a, mom inn bangin a kikan a kiphan ahih manin leitungah khat kuakah a nungta thei, a khuasa thei om lo ahih manin a kibelkan khawm mihing nuntakna hi hi. Tua sungah thunga gensuk dinga khatna ah pianpih siamna le kivakna. Mihing in lungnuama lawhcinga nuntak khuasak a neih theih nangin ah pianpih siamna le kivakna khat a neih kul hi. Tua ama neih pianpih siamna pen mipi tungah lahkhiat theih kisam a, tua ama i siamna kivakna tungtawnin midang tampi takin paktatna le phattuamna a neih ding kisam hi. A siam mahmah, a kivak mahmah hangin bang hunah bangci bangin koi danin kalsuan ding cihte pawl lahkhiat theih ding, mite theihsak theih ding haksa zel kawikawi hi. A masa in tua bang siamna kivakna kisam a, a nihna ah tua bang siamna le kivaknate koici bangin leitung i theih dingin lakkhia thei ding cih a kisam leuleu ahi hi. A nihna ah kam, nidang lai-in ahih leh nu le pa pila siam nampi namah i neih khak leh kampha in tua tungtawnin lunghihmawhna tawmzaw deuhin vang nei-in lungnopna kingah hi cih kingaihsun hi. Tua hang mahin mihing lunggimna, lunghihmawhna tawmzaw tham cih i gen khin hi. Tuhun ciang ahih leh bel thu khat peuhpeuh a ningcing takin kingaihsun ta a, a piang bangbang thu khempeuh kam i khensat hi cih bang kisang zo nawn lo ta hi. Ngaihsutna le tupna gelna khat hong tangtun loh ciangin ei le ei mah kimawhpaih in midangte in zong kam cih pen mi thadahte le mi gina lote i paulap hi. A hancian le a kuhkalte in leitungah ngah zawh loh le neih zawh loh nei lo hi cih ngaihsutna a thak hong phuang ahih manin tua kam kibel thei nawn lo a, mihing in lunggimna, lunghihmawhna hong tam semsem hi. A thumna ah nasepna pute. Leitung mihing a tamzaw thamtham pen midang khat peuh tungah nasemin tua thaman ngakte vive ihi hi. I thaman, i khasum le i pahtak man le i phattuamna a dangdang teng pen eima thu tawh khensat le eima hanciamna, eima deih bang hi nawn loin i nasepna i pute ciangtan dan le amau hoihsak zia, amau utdan vive tawh kikalsuan hi mawk a, ei lunggulh bang le ei deih bangin amaute in ei kisapna bangin hong vaihawmpih den zo lo ahih manin lunggimna le lunghihmawhna tampi tak tua tungtawnin kinei hi. Ei le in nasep nei-in nasep a kipan zo hi leng bel nasepna pute i hapsuk haptoh cihte pawl om lo zaw in lungnopna om zaw hi. Ahi zongin tua bang nang le nang na din ciangin na nasepna a kipat pan a tawp dong nangma hanciam le lunggim le haksatna tampi, sum le pai tampi, tha le ngal tampi kisam zel ahih manin tua ah zong lungnopna om tuan loin mihing lunggimna, lunghihmawhna hong piang veve hi. A lina ah tua i nasepnate i a metna, khuahon kikhel kawikawi ah i nasepna ah a met hong tawm semsem le nasem mi hong khiam thei mawk uh hi. Tua ciangin nasep nei loin kiom thei zel a, tua bang i nasepna ah a met a khang a tawm ciangin nasep i khawlkhak loh nangin ah tungsiah nuaisiah kimai edin kidemna tam semsem a, tua ah lungsim galdona tamin mihing lungsim gim mahmah, lunghihmawhna tam mahmah hi. A tawpna le a ngana ah leitung bup sumzon zia, sumbawl zia. Leitung bup sumbawlna le sumzonna pen khatvei le kidepdapin khatvei le hoih mahmah cih bang hi thei hi. Tua bangin leitung bup sumzon zia kia in leitung bup in haksatna a thuak ciangin a tungah i gensa khempeuh in haksatna a kithuak khawm hi pah a, i ngaihsut bangin piang zo lo, piang thei nawn loin cih theihna, ngawh theihna om lo, i nasepna i pute zong kingawh thei nawn lo, kam zong kingawh thei nawn lo, i siamna i kivaknate zong kingawh thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh leitungah sumzonna haksa le sumzuakna vanleina om nawn loin i hihna khempeuh ah mi kimin haksatna kithuak kituak ahih manin, tua leitung bup sumzonna tungah mihing khempeuh a kingah ahih manin, leitung bup sumzonna hong kiat ciang, hong kisiat ciangin mi khempeuh in a thuak hi ta hi. Mihing khat in a tungah i gensa thute tungah a kinga le i belh ahih manin, khat peuhpeuh ah ngaihsut bang den ding cih bang, a hoih a hong piang den ding cih bang om thei lo ahih manin, tua hangin mihing in nisim naisimin bangbang sem a, bang mun bang munah i om zongin i lunggim khop nading, i lunghihmawh khop nading om den hi. Mihing i vangmin lunghihmawhna le lunggimna tawh kisai-in thunga tawh i genna a zo hi hang a, mihing lunggimna, lunghihmawhna koi panin hong kipan hiam cih a bulpi tawmcikin i gen khin hi. Hih thute bang hileh mihing khempeuh lunghihmawhna le lunggimna tawh a kipelh thei ding mi khat beek om lo ahih manin hih lunggimna le lunghihmawhna leitungah i nuntak siam nading, tua bangte i puak siam nading bang kisam hiam? Bangin tuate hong dawn zo ding hiam? Jesu in keima hakkol kisuan un ci-in hong sam hi. Tunin mimal kim khat ciat Jesu kiang zuan a, ama hong piak hakkol kisuanin amah tawh tonkhawm leng haksatna lungimnate thuak nuam zaw ding hi. Topa in ei hong ngak den hi. Mimal kim Topa in thupha hong pia hen.